Oh, kardom Karbi Anglong Live cameraman pu angtha. Non neli cameraman ilitum la Samson Ingti pen lapen neli Bikrom Teron non ma nelitum karjap abangke Borjan alongsi dolo, Borjan pulote la Tokolangso kechehelat atovar alongsi dolo. Lapu Borjan ahavar ke adon tin ta sa apo la ketik katiki ilitum thekponlong. Adon tin ta sa apo dolo. Alanglitum dak pen, ladak pensi alanglitum hem rit chobochelo, ladak pensi alanglitum osomar a-fees punon, arnivang kereng ajakong dak pensi chelonglo. Sa apo ke non ke arvo keve aporlo, la chingjoklo pute la, lahai ke chingjoklo te alanglitum lapusonsi. La neli aphi ke klimsomar atumsi bang sa apo keve loklo. Lasi laso sa apo kosonsi keve ma, kona koso chiklosi ve nangji ma. Angton pen alam ilitum chinipon nang. Lapen lapu abangke ilitum la Garampani Wildlife lo. Lapen halapu apar abangke Golaghat district lo. Na nelitum karjap abangke Golaghat pen Karbi Anglong district ahoisi dolo. Cho lapu ani atum, klimsomar atum langtha. Laphan ke pilo puji bom? Ingtong. Ingtong. Ante la kopilo non ke kolo sarmusi enangpo la. Sa apo armu ke. Kolo keve nangji ke. Lason ha. Angjok. Angjok. Nangmen ke koson bong? Rohila Ronghangpi. Oh, Rohila. Rohila nang kona school lo dun? Tokolangso. Tokolangso school si dun. Penang kona class lo Rohila? Class 4. Class 4 lo di. Te Tokolangso English school ma Assamese medium lo? English bo. English bo. Ante la ke konat lo keponpo non laso sa apo ke? Thoi. Thoi ponpo he. Thoi mane la pilo Golaghat. Rasta pen dong supply feed po ma, mate koson? Gari. Gari. Nang gari pensi pon. Gari pen puludun plot po he. Alin system le he. Oh, ilin along ko-an lo pa ke kejordundun ke? 4 toka. Ilin along 4 toka be? Lin. Oh, paya, lalo. Lasi ilin along 4 toka pote lake ana bagan kethe ke dopikpiklo, bagan thepikpik atum ke penang an ali the theklonglo. Ke hala di manda arju dam ang ante. Ko-an nangtha bong kli, bong so. Ko-an nangtha? Nangmen kopilo? Brini Rongpipi. Brini Rongpipi. Nang ta sa apo ave thek ma? Are wah. Ante ko-an lo kardik ho, oh, ardik klui klui jo. Nang kona school lo dun? Tokolangso. Tokolangso mate nang kona class lo penang ke? Class 2 la. Class 2 la. Oh. Ante nang pini ke pilo ladak ke ante ajir aroi tong nangdun ma, mate koson lo? Ajir kali. Ante? Kachongdat dun. Kachongdat dun lo? Upaya. La ingtong si ko-an lo nang kelongji ante? Ko-an ne labang chinine. Oh, ta nalo sini be dun pote alip nangpipo bo. Oh, kona saksi dolang jo, klimsomar atum la, klimsomar atum lasonsi keve ve lo jo. Kolang ta lasonsi, la ingtong, bhari bhari ingtong lo. Oke, bangsa, bangsa, bangsa. Nangmen koson lo? Ya. Ingnek the, thik lagi, kopi ha. Koson nangmen? Ilina, nang kona class lo penang ke? Class 3 lo. Kona school lo dun? Tokolangso. Tokolangso. Oh, de nang nangtong ke pleng pleng pilang bo. Kangnek dunlo polo nang e. Di dun tini bo tini bom di. Ingnek thek, thik lagi. Lasi lalo la alanglitum ke la, lasonsi. Koson na, kosonsi be nangpo nangpaklang ha? Ta, kosonsi keve la. Bolo. Oh, lasonsi. Pi pulo la tari pen be nangkok ke. Oke, rangso. Bolo nangpaklang tha, choklo ma chokche ma nang la otha. Otha. Koson ha, lalo bo. Lalo bo. Jo, lasonsi be nangpong ke la, hap nangpo lahelo, angtong along lo. Te la hala, sa bagisa keve vek atum hala, Adivasi atum abang ke latum angtong le kaprek do, api atilup nang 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 nuk. Same la ilitum ke, ilitum ke traditional ilitum imena angtong dokok theng pini kevan inglong rit kepan ahut ke na ingtong dokok masi la ingtong masi, alanglitum enlo. Nang news reporter lo, oi, ne pai ve rong, oi. Jo lalo lasonsi alanglitum. Pu lapuson angjok. Ningkan isi arju thu nang. Ningkan isi lapu alangphan le arju nang bong aphan. Ningkan isi along batai ko-an lo keve nangji ke? Chiklo jon nerkep. Chiklo jon nerkep. Oh, te batai ko-an lo keve long ke lake? Hopta isi pen ikep. Oh, irui pen esam ve nangpo he. Irui phi pule ta ako chingjok thupo he. Oh. Anke la, lake ningkan ko-an bak dopo laso arong ha? Ningkan pothrok bak dolo ma? Ata. Chinine le netum asa li ya ke. Nangtum asa, nangtum asa, nangtum ta sa dolo bo. Oh, lasi lapu dolang, oh, bong. Oh, na, hala madhur dikti khana bong. Oh, nang koson ma? Punmili Tokbipi. Nang kona school lo dun? Tokolangso. Tokolangso sai je bang sungai. Kaprek school ada lo. Kaprek school ada lo. Ma nang film actress nang nang oi. Aje ta miu. Lasi la Klimsomar atum aphan ke choro nangpo. Latum ke dak Borjan havar ke adon tin ta sapo bagan dolo. Ilitum nat, hala, ilitum nat ason le la, naros bagan ta ho, kopine, hapu ilitum kepu dam parlam li hapu West anat ke hapu Umkirmi anatthu abang ke hapu nan abang ke anaspati bagan. Adon tin anaspati bagan dolo. Lason asaksi ladak Borjan havar ke adon tin ta lapuson si sa bagisa dolo, sa bagisa. Alanglitum ke lapu ahem ke halason ahem chikimbong aphan dopo. Anke erong rong ni alanglitum kove chojor do, kove aphan pu kove erong rong ni dopo. La-an angton abang la neli aphi ke la sa bagan sai dolo. Lasi ilitum akhei atum ta sa bagan pen tame reng un pu isi alanglitum same isi abidi alanglitum nangpaklang ponlo, lake cha bagisa, sa bagisa akhei atum dele keve un kali mate, labangso garden keselam pon un ilitum akhei ta selam pon un ilitum ta bor-i pon lote pu angthek alanglitum chepaklanglo. Lasi Borjan ahavar arat atum aphan nelitum Karbi Anglong Live pen same choro parpiklo alanglitum lapuson si, lapuson sa bagan pen same alanglitum rengdok rengni hem ri chobuche isi ajakong chelong ponlo lasi lalo. Lasi la neli aphi ke la sa bagisa sai dolo. Lasi ilitum la jasemet Denarong havar punon, Dongmukak punon, Phuloni havar punon, Volongkom Aji havar, hapu ta longle mepikpik. Lasi jongsi lapuson sa cho-e dunlo, athema la sa ke-e ke, esam cho-e phok lote, esam jongsi cho-elo pulote, kolom pidun nangpo, anke ko-an aningkan aphi latum kolom pidunpo, la kolom pidun lote bang chingjokpo, anke ladak ke alanglitum ke la lang pina ahut dak si apdun nang sitame un anke la arum abang ke lapuson si bang mena sing thai vongji athema, lake kelana ta la-an sung e athema bi phak ta laso arvo choche, chainong ta choche, laso arvo abang ke lalo. Lasi ihin pen abang ke mepiklo, athema labangso chai bagan pen sitame ladak Borjan havar atum ke amena piso so school lo charli punon, kering atovar sitame alanglitum chethek ponlo la lai lai ha. Neli aphi ke la chai bagan sai dolo lapen la erong rong ni achek dolo lam verlo. Lasi choro parlo alanglitum aphan. Klimsomar atum aphan ta choro parlo alanglitum lason asai nang, lason sai klem thek apot. Lasi choro parlo lama. Arta kekom pen jo alanglitum ke non pensi dadang abang ke alanglitum ke sa po keve mate aron atang alanglitum ta chinilo si choro parlo. La video en halatum sapu ni. Jo, alanglitum ke ladak Ingtong along si ason amung dolo aplo. Lapen alanglitum ke la sapu keve pen lok, la komantu chiklo si sapu abang ave nangpo pai. Papi, nangthan tha. April lo bo. April, April. April pen le vecheng melo di. Lapen laso arvo nanglitum hiti kulat ke dak pensi ponpo ma truck pen ma? Truck pen lo, lo dunpo dak pen. Ante la arvo along labangso arvo, sapu arvo, ilim along ko-an lo kejor jor dun? 4 toka. Ha, ningkan kep pen ta 4 toka vet lang ma? 4 toka vet. Cash kejor ke sose. Cash ke ko-an lo? 20 toka long pen. Arlu voi he di. Arlu voi aja le he. Apdon wai lo. Lalo. Jo la neli phi ke alanglitum ke lasonsi sapo kanghor ponlok lo. Lapen nelitum Karbi Anglong Live pen kipudam kangtung mang lalo. Ilitum Karbi Anglong hedi. Ilitum la koila kiphur aret, harlong elo kiphur aret. Inglong thengpi thengphang panahok aret. Arnam ik thani kipi ahormu jongsi ilitum phalangno aret mute. Sapo pen sitame ilitum choreng pon un, ilitum reng pon un. Lasi ilitum isi example lo alanglitum sitame. Lapen arlong kelok ke lake nangli ningkan isi ningkan hini nangtum phurpo nangke pavirdepo. Sitame nangli jo la alanglitum ke lasonsi alanglitum ke sapo pen loksi alanglitum sapo pulote lake ningkan pharo isi ningkan suri isi sitame sapo bagan ke lake doverji ta ing arlong lok ke lake ningkan isi ningkan hini pi ke inglong pen masi virdetpo. Lalo, lasi ilitum Karbi atum sitame dak Borjan ahavar pen ke alanglitum adon tin ta sa bagisa masi dolo, sa bagan dolo. Labangso sa bagan, labangso sapo pensi alanglitum apiso so chepangreng lo, school lo, charli osomar pen sitame alanglitum dak pensi tangka maha midu sitame chelong bomlo. Lake langtha alanglitum adap pen alanglitum la sa bagan arlo nanglutpo. Anke lasonsi alanglitum angtong dolo la pithe tha kethenei jangbrong dolo. La jangbrong arlo si thap sekpo. Lapusonsi arji ta mepikpik jo. Jo apu aphi ta arji mepik. Lasi jo. Kardi gong ong lo. Apu ne pinu ta do jo. Apu rada pinu lo. Pinu ta do, pinu aphan ta choro lo. Jo lasonsi alanglitum. Pu dipdun nangpo athema la tovar ajak dinglen apot pu ketharun pine pute arvok lo lapji. Lasi, lapusonsi dipdun nangpo choro parlo ni nanglitum lapuson klem thek apot. Jo pu ta paklang tha. Arji ke nelitum aphan.